Julia Doszna. Ja jem się tu urodziła, na Lemkiewskiej ziemi. Tu się wychowała, tu zbierałam pieśni. Uczyłam się ich, nosiłam i darowałam ludziom. Zaczęłam wczyty dzieciątki w 2002 roku. Miałam wereteno przez 11 roków. Potem kuziem się chciała odpocząć, ale nie długo, bo zas nie wzięło na śpiewanie takie grupy. Zresztą все o tym dumałam, żeby śpiewać z ludźmi i czuć harmonię, czuć to, że można tworzyć razem pieśni i razem oglądać tych harmonii. No i tak się stało, że jak miałam projekt Mistrz Tradycji, to po roku tej naszej działalności dziewczata zachciały dalsze pracować, dalsze się wczyć i tak powstała grupa Ruty Uwite. Ja jeszcze nie urodziła na Lemkiewskiej ziemi, a ja jem Lemkynię Pomorzu. Myśmy się przeprowadzili na Lemkowinu 6 lat temu i wtedy już znałam, że w sąsiednim Łosy jest taka grupa Ruty Uwite. Jest Julia Doszna, którą ją wse podywlała, która tę grupę prowadzi. I pamiętam pierwszy raz, jak ją przyszła na występ Rut, to było kolady ste śpiewali. Włosy? Włosy, tak, w Zagrodzie. To do teper pamiętam, to pierwszą pieśnię, co jej Julia zaśpiewała. Tak ja się wtedy popłakała. No, preczudowe to było. I od wtedy tak mi się miriało, żeby z nima śpiewać. I wkazało się pół roku później, że trafiła się taka nachoda, żeby spróbować. Przyszła jem do Julii na przesłuchanie. Tak, to było takie sławne przesłuchanie. Tak. To był czas jak taki po pandemii, pandemiczny, 2020 rok. One się jeszcze nie spotykali. Przez to te wszystkie obostrzenia. I także przyszła jem do samej Julii, tak ją się przedstawiła. Odkąd ją się tu naszła, tak, wytłumaczyła ją. No iśmy śpiewali. Wskazywałam, że to znam. Się okazało, że wszystkie moje pieśni z moich płyt Iwona znaje. Bo No ja to ich lubiła po prostu, ja ich słuchała, tak? Także... Tak, to jeszcze jem o totuś widała, zaczęliśmy śpiewać na dwa głosy, no i zrozumiałam, że Iwona ma bardzo podobną wrażliwość do mojej, jak chodzi o wrażliwość taką wykonania, słuchania. I bardzo mi się to wtedy, pamiętam, spodobało. Zresztą Iwona była takim późniejszym filarem dla Rut i do Gneska no, ona prowadzi Ruty, bo ja jem już ich zaliczyła łony. No i nasze drogi się nie rozeszły, zeszły się inaczej. W tym projekcie mistrz uczeń już także wczymy się z mesami i możemy, no to jest wielkie doświadczenie dla mnie. Jak wczyłam grupę, to niekoniecznie zwracałam uwagę na wszystko, na każdą dziewczynę czy każdą żonę.
jak śpiła, a tu z Iwoną, no to wszystko jest ważne. Beru smotriu na nią, jak ona oddycha, jak pracuje brichą, jak stoi, jak się uśmiecha, czy się uśmiecha. No, wszystko jest ważne. I tu dopiero teraz wychodzi, jakie są możliwości robić z kimś tak jeden na jeden. To jest wielkie szczęście, że można. Ja też wczucia sama, jak można o tym besidować jeszcze, bo można tak zahalnie, tak dookoła, a tu już nie może tak dookoła besidować, muszą konkretnie radzić i próbować pomocy. Spróbuj tak. No jasne, że dzielę się swoim doświadczeniem, ale to była moja droga, mój proces dochodzenia do pewnego znania, takiego czy innego śpiewania. A Iwona musi swoją drogę znaleźć i swoją drogą iść, ja jej chcę pomóc. No, toż to było dla mnie takie bardzo ważne, znaczy dwie rzeczy takie. Jedna to jest to ta wrażliwość, o której Julia radyła, bo jak Julia śpiła, to po prostu, no znacie o czym ona śpiła i to jest dla mnie takie bardzo wyjątkowe i ja bym po prostu bardzo chciała jak najwięcej z tego wyciągnąć, jak najwięcej się od niej tego nauczyć. No a druga rzecz to jest to, że ma taką nachodu, żeby się wczyć u Dżereła, tak? Po prostu niesamowite zbieg okoliczności, tak? Takie szczęście, że my tu po sąsiedzku Perezhoru mieszkamy tak blisko. I może po prostu może też poznawać od tej strony, to tą kulturę też. Lelejku, lelu, czuja po ti, ojku. Lelejku, lelu, riadu jaku di, ojku. Lelejku, lelu, parowy ci. No, moja dziewka Ania naszła ten projekt i zaproponowała mi wzięty udział, ale ja nie bardzo lubię sama zajmować się takim menadżerstwem dla siebie,
to radzę, Aniu, albo ty pohľadaj takoho, albo ja zaproponuję, ale to te papieria to ja na pewno nie będę wypełniała. Ja się tym nie będę zajmowała. No i tak jem się perespała. Na drugi dzień dzwonił. Ja nie znam, czy się nawet Iwony źwidałam, czy się nie źwidałam. Radził do Ani, że znasz, Iwona by była do tego projektu bardzo dobra. No i tak zadzwoniłam do Iwony. Ja zaproponowałam, a Iwona się Od razu schodziła. od razu schodziła i wzięła na siebie tu logistyku pisania projektu. No. Także i do cały czas nad tym panuje i czuła ona. Ale muszę powiedzieć, że mamy 20 godzin miesięcznie do zrobienia i też Iwonka pilnuje, żeby nie było mniejsze. Także tu... To jest też w moim interesie, żeby to było jak najlepiej. Tak, a śpiewamy, Iwonka rady, a jeszcze to zaśpiewajmy, a jeszcze to. Jak już się rozśpiewa, to mają wielką ochotę, żeby nie przestała, bo to się w naszej duszy tak jest, że jak już zaczynamy śpiewać, to się nam chce, ile czasem czasu brakuje, żeby tak... A z Iwonką to naprawdę tak się chce śpiewać, bo to te nasze głosy, nie znam jakim cudom, ale one aż jak śpiewamy do siebie, się tak spotykają w pół drogi, to alikwoty się tak uruchamiają, że czujemy, że to powietrze aż... Mamy jakiś wspólny mianownik. Nie znam, jak to jest możliwe, ale jakoś tak się stało. Думаю, że to chodzi o to wrażliwość, bo w śpiewie to nie trzeba wyśpiewać pieśnię, ale trzeba jej przede wszystkim przeżyć. Trzeba znać, to śpiewamy, o czym śpiewamy, dla kogo śpiewamy, po co śpiewamy, co już było wnesene do tej pieśni przez twórców, aż to, jak my to odbieramy i co my chcemy jeszcze dodać od siebie, bo jak toho nie oddamy, toho nie dodamy, nie zrozumiemy toho przekazu, to pieśnia bardzo straci i nie będzie, i ludzie nie uwierzą nam. A jak to wszystko, o tym wszystkim będziemy dumać i przeżywać, to może tak wdaryty, że ktoś to po prostu poczuje całym sobą, i duszą, i na skóry będzie czuł, i na głowie się staną. To już się śmieją. Бо
Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi przyznał nam stypendium Mistrz Uczeń na nauku piśni lemkiuskich. Było prawie 250 wneskів, no 27 zostało wybranych i nam się na szczęście powiało być wśród tych wybranych. Chodziliśmy się zaniaty dawnymi pieśniami, takimi pieśniami, że nie śpiewać się. No, których praktycznie nikt nie śpiewa. Żeby ich dać im takie nowe życie. I jeszcze taka rzecz, w sumie, która wse jest, jak się z Julią śpiewać. Julia śpiewa takie pieśni o żenach, o ich doli i to jest takie bardzo ważne, bo no, tak jak w Rutach jsme śpiewali, ty swoi śpiewała, ty razem śpiewamy, to tak ciłkom inaczej jest, jak się śpiewa, jak to tak z tobą rezonuje, jak się śpiewa, to czymś to, że to tebe też dotyczy, albo znasz, że kolesy dotyczyło innych. Sięgamy w swoich pieśniach do Kolberga, do Filareta Kolesy, jeszcze teksty Wacława Zoleska, bo tam lem sud teksty. Zdarjać się, że jest dużo wariantów tej samej pieśni. I to jest kolejny jakby etap hľadaty, pokazaty, jak tu samą historię, bo czasem słowa są kuciczka insze, ale opowiadają to same. Śpiewali w tym seli, czy w tym, czy w innym, a je to ta różnica. Tak jak Lemki się lubili odróżniać odziałom, czasem i besidą, to też takim śpiewaniem, że to nasza melodia, to na nowecką melodię, tak wesilne, jak się śpiewa wesilne, czy przy chrestynach, to one tam tak śpiewają. Jasne, że to nasze było najważniejsze. I najkraszsze. I najkraszsze. Ty graj na fujarci, ja budu śpiewaty. Budu nam się głosy na jeden stałaty. Ej, werchom lubciu, werchom, ja za tobą z merką. My siadam, zejdziemy i zelenym werchom. Ej, my siadam, zejdziemy, ruczki sobie damy. Ruczkę sobie damy, dam się pokochamy. Ej, wyjdą na korbaczak, słysną na listoczok. Písnawaj mileňky, czyj to łosoczok. Ej, woły moi syły, niejedno i masty, jak ja od was idu. Ktoż was bude pasty? Ej, żeby się skarała wczorajsza netina, czomże ty nie
byłby posideł i na domu piszą. Ej, ne daj meleńki, ne daj, ne daj, kotra tysia spodobała, dasy jej poladaj. Jsme na Vátří v Ždyni, za chvíli budeme prezentovat s Juliou tot fałatok repertuaru toho, nad czym jsme pracovali. Budeme się stričat jeszcze aż do listopada i na sam koniec też bude prezentacja toho repertuaru, taka końcowa w majsterni Karpat. Myśmy też otworzone, żeby wkazać się z tym w innych miejscach, bo po prostu lubimy ze sobą śpiewać i fajnie by było to też prezentowane w innych miejscach. No tak, w sekrecie вам powiem, że na Vatru to mnie chcieli zaprosić samu, ale podumałam, że nie. No, już to, co my z Iwoną zrobili, jak poczułam, jak to zvučit, to podumałam, że nie można toho tak lišit. Je nahoda, treba zaprezentować. Dla Iwonki to jest stres, ja znam, ale ja jej bardzo wspieram, bo znam, że dasz radu. Sama zna, że to ja w to wierzę, bo jakbym nie wierzyła, to śpiewałabym sama, bo sama z osobą to nie mam problemu, a z Iwoną też nie mam problemu, ale tylko z mi jej szkoda, że będę się denerwowała, ale to będzie pełni nie raz, to jest taka... No tak nam się po prostu tak zdarzyło, że to nam głęboko wodu, tak, bo to jednak, kurczę, i duże ludy, ja znam, że czas tego to one słucha, ale duże ludy i scena, i nahałośnienia, i to te mikrofony, że tajemny kolor do mikrofonu, tak nie śpiewali, tak sama nie śpiewała do mikrofonu. Буде добрий, Івонка. Дай тому światu, Daj Boże, daj Boże. Тебе повести. Masz tu taką kras opiku najlepszą, Nie no, tak, jaka tak, może najlepszą, być. tak. A za moje chory, że woły na jar, za bezpokoi, że oły, hej, tam mi wychody, hej, że woły, tata mi wychody, hej, że woły na jar, toleńki głos, hej, że woły, hej, kamienia teszu, hej, że woły, kamienia teszu, hej, że woły na jar, cerkowcią moroją, hej, że woły, hej, a do toj cerkowci, hej, że woły, a do toj cerkowci, hej, że woły na jar, sam Gospod chodzi, hej, że woły, hej, sam Gospod chodzi, hej, że woły, sam Gospod chodzi, hej, że woły na jar, i Matynka Boża,
synku zarod, hejże woły. No daj Boże, żeby to piszło dalsze i żebyś nie propało po tych paru miesiącach, lem, żeby dalej żyło i może jeszcze do kogo byśmy potem zaprosili, żeby śpiła ty nie na 2, a na 3 hołosy, albo na 4 hołosy. No będziemy wiedzieć, jak to będzie, ale na pewno się no, Iwona blisko mieszka, to się nie straty. Mam nadzieję, że będzie chciała продовжати to. Tak. Ja też mam nadzieję, że to jest lem początek тепер. Bodaj się koc, no deż to мене